Pohon yang berukuran cukup besar ini tumbang sekitar pukul 11.30 siang saat angin bertiup cukup kencang. Tumbangnya pohon cukup mengejutkan pemilik kendaraan yang sedang berada di dalam kantor. Cecilia, pemilik mobil, mengatakan dirinya mendengar suara benturan cukup keras. Awalnya, ia mengira suara tersebut adalah kecelakaan. Namun setelah dilihat keluar, sebuah pohon tumbang dan menimpa mobilnya. Saat kejadian, kondisi cuaca sangat cerah. Akibat tertimpa pohon tersebut, mobil mengalami kerusakan pada kaca depan dan bagian atas mobil. Saya kerja di sini kebetulan. Nah, ada suara kayak benda benda pas jalan. Saya kira kecelakaan karena biasanya di sini kan juga ada kecelakaan. Nah, ternyata pohonnya itu tumbang waktu kena angin. Iya, biasanya memang parkir di situ. Sebelumnya itu juga tidak pernah bermasalah karena yang merontok itu yang di sebelah sana, bukan yang di tempat saya parkir itu. Dalam beberapa pekan terakhir, kondisi cuaca di Kota Malang cukup ekstrim. Selain hujan deras, angin kencang juga kerap terjadi dan mengakibatkan pohon tumbang. Dedi Prasetyo, Kompas TV Malang, Jawa Timur.